Акыр шықәсқәа ҵуан Афонаа ркультура аҩны ахыбра аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟаижьҭеи. Убри азы Аԥсны аиҳабыра ррезервтә фонд аҟнытә аԥара азоужьын, ашьҭахь аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит, ааигәа дара хыркәшан. Акультура аҩны аадыртаанӡа ацаха ҟаԥшь хырҵәеит ахәыҷқәа. Анаҩс асасцәагьы аԥшәмацәагьы ахыбра иҩналеит. Иара ҟаҵоуп ҳаамҭазтәи астандартқәа ирықәшәо. Аҩныҵҟа аконцертқәеи аиԥыларақәеи рымҩаԥгара анаҩс, иҟоуп ахаԥшьгаратә ансамбльқәа рҽахьазыҟарҵо ауадақәа. Акультура аҩны аартра иалахәыз зегьы минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз. Афон Ҿыц ақалақь ахада Феликс Даутиа Аԥсны анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит акыраамҭа иззыԥшыз акультура аҩны аиҭашьақәыргыларазы афинанстә цхыраара ахьыҟарҵаз. Абар уажәшьҭа 15 шықәса инреиҳауп, иҳамамызт абас еиқәшәарак ахьыҟаҳҵоз, концертк ахьымҩаԥаагоз, сасцәақәак бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәаратә иахьыҟаз. Абри аҳарџь Урыстәылантә иааз ԥарала иҟаҵаӡам. Абри лымкаала ҳара ҳреспублика абиуџьет иалшаз хыброуп. Лымкаала сара аӡәы игәы иалсуеит ҳәа сгәы иаанагом, абри изхиҳәаагьы ишәыԥхьаӡар сҭахым, ҳарҭ алхрақәа ҳрылацәажәаӡом, ҳара ҳазлацәажәо иахьа иҭабуп ҳара ҳақалақь абри аҩыза ахан хьыҵәцара ҳаззыргылаз ҳәа ауп исҳәо. Ара Афонаа шәџьабаа ирацәаӡаны иалоуп. Аха лымкаала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, Рауль Џьумка-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны. Абри шәара шәахьахаҵгылаз. Иҭабуп убас идуӡӡаны ҳәа иасҳәар сҭахуп аԥыза-министр Валери Рамшыхә-иԥа. Иҭабуп. Феликс Даутиа убасгьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит аргыларатә усурақәа мҩаԥызгоз рнапкымҭа ахаҭабзиара ҳарак азы. Иқәгылан ицәажәоз ирҳәон иахьанӡа Афонаа еизаны концертк мамзаргьы спектакльк иахәаԥшыртә аҭагылазаашьа рымамызҭгьы, шьҭарнахыс уи аҩыза алшара шыҟоу. Акультура аҩны ихьӡ ахуп Константин Аргәын, иара иакәын уаанӡа ари аҩны еиҳабыс иамаз, иҭынхацәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит зегьы рашьа ихьӡ ахькадмыршәуазы. Анаҩс еизаз рҿаԥхьа рҟазара аадырԥшит Афонтәи ашкол хәыҷқәеи аҿари, иара убасгьы еиҿкаан аконцерт. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.